ငယ်ဒါပေမဲ့အဲကုတ္တကနေထုတ်ခဲ့တယ်ပြီးတော့ဆက်လက်ပို့ဆောင်တယ်ဒီလိုမျိုးပဲကျွန်တော်တို့ကိုဘုရားကအသက်လွတ်ရုံမကအသက်နဲ့ပြည့်စုံစေခြင်းနဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်ဒီနေ့အပြစ်ငယ်ရဲ့စီရင်ခြင်းတွေကရွေးနှုတ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ဘဝတွေမှာနေ့ရက်စင်တိုင်းဘုရားကဆက်လက်ပို့ဆောင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နေ့အသက်တာတွေမှာဘုရားကပို့ဆောင်ရင်သူပို့ဆောင်တယ်လို့ပြောတဲ့အတွက်က
ဒီကိုအာဒီတူကပါအောင်ထွန်မြောက်ကျန်ခရင်ဆက်သုံးကိုကျွန်တော်တို့ဖောက်အောင်နော်ထွန်မြောက်ကျန်ခရင်ဆက်သုံးငွေဆက်ခွန်နဲ့ခြေသူပြည့်ကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော်နောက်ဘက်တော့ကိုဖတ်ရင်းနဲ့ဆင်ကြအောင်ထွန်မြောက်ရခရင်ဆက်သုံးငွေဆက်ခွန်ရရင်တို့ဖောက်အောင်ဣတိလာဣတိလာလူတို့ကိုဘာရောပြီးရင် ထိုကြောင့်ဖျားသခင်သည်သူတို့ကိုအေရုံပင်လယ်နာတော်လမ်းဖြင့်ဝိုင်းဝန်းဆောင်တော်မူ၏ရပြီနော်ကျွန်တော်နောက်ကခြေသပြည့်ဒီတစ်ချက်လေးကိုလိုက်ဆိုပေးပါဖိလိပ္ပိကိုလျှောက်တော်လမ်းသည်ဖြောင်းတော်လဲထိုလမ်းဖြင့်ဖျားသခင်ဆောင်တော်မူအောက်ကတစ်ပိုက်ကိုဖတ်ကြည့်ပါလေဖျားသခင်သည် သူတို့ကိုအေရုံပင်လယ်နာတော်လမ်းဖြင့်ဝိုင်း၍ဆောင်းတော်မူ၏အဲ့တော့အဲကုတူဆိုတဲ့နေရာကနေခါနန်းဆိုတဲ့နေရာကိုသွားတဲ့လမ်းကတဲ့ဖြောင်းလားဖြောင်းတဲ့လမ်းရှိလားရှိလားကျမ်းသာပြောရင်နော်ထုတ်ဆောင်တဲ့အခါမှာတဲ့သွားမဲ့လမ်းကဖြောင်းလားဖြောင်းနေနီးလားနီးတယ်ပို့မယ်ဆိုရင်ပို့လို့ရလားရတယ် သောတော်လေတဲ့ထိုလန်းအားဖြင့်ဆောင်းလမ်းမဆောင်းလားဆောင်းတော်မမူဘယ်လန်းကသွားလဲအေရုံပင်လေတော်လန်းအားဖြင့်ဘာဖြစ်လဲဝိုင်း၍ကွေးပြီးတော့ဆောင်းတော်မူဤဒါဆိုရင်ခြေတော်ကြီးကိုမောင်မောင်ကျွန်တော်လမ်းနဲ့လမ်းကိုတွေ့ရတယ်အပေါ်လန်းကဖြောင်းလားနီးလားမြန်လားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလန်းကဘယ်သူမပို့တဲ့လန်းလဲအောက်ကလန်းကအေရုံပင်လေတော်လန်းနာကဝိုင်းပြီးကွေးပြီးသွားတယ်လို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အ
အောက်ကလမ်းပေါ်မဟုတ်ဘူးနော်ဒီပုံလေးကအရာပြောတာနော်ဒီနေ့ဒါလမ်းမြန်ဒါလမ်းမှန်ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အခုဖျားကအေးတော့ပင်လေတောလန်းအားဖြင့်ဘိုးဆောင်နေလို့ပြောတဲ့အတွက်ဖျားပင်လမ်းမှာရှိလေမြန်တော်လမ်းမှာလမ်းမှန်တော့လမ်းမှာလားအဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာမှာမြန်တာကြိုက်တယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ခေတ်ကာလအားလုံးကမြန်မြန်ပဲတခုပစ္စည်းမှရင်မြန်မြန်လိုချင်တာမြန်မြန်အားလုံးမြန်မြန်
in board. Didn't bear people now, never people no. Paging pay, my paging a yard. I look down at Lucilla. I look me, Singapore, my bono. Down at Lumensilla, stood down nearly. Is he okay? My people no. Malova Gore, no, demla. Chain then they'll be doable. Do you appear in Dobaby? Madame, do you know down there, blue down at me? Tonight, I'm me, yellow dee, me, yellow print on illusion. I'm so you ask why I lose me. Do you know down there, me, me. Twile, a nila, miella, me, me, me. Luchina, alo babile, me, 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 Ego Dugani, Gadido, Tire Khan, and Purin Langa, Mianne Lamashula, Shide, Needed Lan Shide, Dodo Lede, D Langani, Quay Wipe Your Purin, Tasu Mashilo La, Shienela, Mashilo La, Shienela, Rochadon, you want General Bawadema, Payam, Mian Mian, Maloda, no more, Paya, a chance, Shilopin, Hallelujah. General Army Mode, get a summa down game where Paya Lone, Paya Pin, and Paya Yuan, and Paya Pinson, and Dodo Le. အေရုံပင်လေတောလန်အဖြစ်ဖျားခင်ဆောင်းတော်မူတယ်တဲ့အကြောင်းရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမှာနှုတ်ကတော်ဆက်ဖတ်ပေးပါအကြောင်းမူကားသူတို့ဒီစင်မှုကိုတွေ့မြင်တော့အခါစိတ်ပြည့်၍အေကုတုပြည်သို့ပြန်ကောင်းပြန်ကြလိမ့်မည်ဟုသိတော်မူ၏အဲ့တော့ဖျားကသိတယ်တဲ့ဒီခါနန်တဲမှာရင်ဆိုင်ရအုံးမဲ့စိန်ခေါ်မှုတွေရှိတယ် Twitch, young man, type where they see it. Think by young man, they are the
Dame Kanan Dega Saint Commune Twin, through Sapia Birode, Piangon Pianime. Ero Piaga di Gui White Water Lanema, through Guba Lipi Dwali Ensuing, Legit and Japi Dwarapid. Nepon Lea Jo, through Ne Piane, a set with Pianiget. Piani in a cupos on a Dilan Kirima, Piaga, Dubdule, Surago Tinjagere. To Balo Pinales or Nalis, you get it. To Balo Rogu Chetales, Red Nidabu seasons in after the Hallelujah. The Gero General Dine, Sutone Yaga, Ames, Uya, Yara, Yabarabe. Tabime, we white day Lenema, General Pia and Nidau Kanzalari. Dijare Cinema, Taniape, Lulekuzana Thomaswin, Piane, a two thwala dead after the Hallelujah. Down there, your people are Piato Makayu, Madame Migami, Thibi Pin and a Piapid. ဒီနေ့ဖခင်ကကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာထဲမှာသွာလာစီခြင်းနဲ့အရာနားလည်စီခြင်းနဲ့အရာကသူနဲ့အတူဒီကွေတော်လမ်းထဲမှာသွာလာစီခြင်းတာဖြစ်တယ်မဖြစ်နိုင်တဲ့လမ်းလမ်းမဟုတ်တဲ့လမ်းထဲမှာသွာလာစီခြင်းတာဖြစ်တယ်ဒီအရာထဲမှာကျွန်တော်ကိုသဘောပေါက်စီခြင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖခင်ကဖြောင်းတော်လမ်းရှိတော်လေနီးတော်လမ်းရှိတော်လေမြန်တော်လမ်းရှိတော်လေကွေကောက်၍မှန်တော်လမ်းကနေအတူတူပို့ဆောင်နေဖ
Do pao not in it though. The pan through the to go yama, tatawi, dona, edo, munai, sakan cha ja e. Through the Nietzsche night, Mote, Nyache night, Midango, Thuroshima, Yothe Namamu, Chernogalai Supra, Thurodi, Ninja Mapia, Thuan Nai, Thurodi, Ninja Mapia, Thuan Nai, Tasso in a kudi, Aka, Quide, Lenega, Thurugu, Twazimi. Any Thuare, Lene, Mare, Piaga, a two lash up here. Palota, the Piales, Nietzsche ma, Mote, Nyache ma. Meet I up in it through the Ninja Mapia Dwala Lana. Dwala Nene. Ero di Epo Langa Mianomiane, di out Langa Jarocha. Time be jabi me mane lene mare through the Ninja Mapia Dwala Nene. Pajan as we Eddie Kima, a lady like Lemashu, Milemashu, battery Milemashu, telephone Milemashu. Eddie Kizingo, Nikin, Twana, you know, Nyabe among them at Wabumulu. Takanyabama, Layon, she looked to our men's ring now, Nikin Bama, to love put it, take an ayama, through Twabuga, Malwegu. Ero Payaga, Ninja Mapia, Twalana, Solo Genea, Bawama, Nipsi, Yapsi, Chite season, like any season, Emma Twalan and Apsi. Ero Paya put a lamp piano to Twala at that Dazara, a chinning woman put Dinchi on your gomorrow. Nipsi, Yapsi, Twalane, Chatala Momsi, any key them at Twalane. Chatala Pubzi, Eddie at the Dharma Twalane, Pajone, Nichima Mode, Nyachima, Mira Apia Piaga, Dilanega Poson. Ero Dine Twalane Lama Pia Poson and Dane, Jerusalem Kanye, now needed Yari, Pulone Yashi, Masinza would appear. Ero Canayare Ma Piaga, Itila and Yoboma, Mode Apia Quakar. Eri Mode Nga Canayata Kulo Otaramo, Itila Shide Apoma Venida. Taso di moti auka twatwa ye pumla imla pumla imla di moti nama jenge pumla imla pume taso ye apu shen yao ne bime pu yao mu matia raga be au mani rule moti au mani ru ero moti twa ye thru babile pina lu piole ba moti twa ye twa ye lu moti jen ye Ero moti twa yin twa moti yin yes wa chuno aku pyo ro lwe de thro thok ka ma lwe yau cha yi be 6 thing i ti la maima na khli pai tan ne chi phit a long te ne thop po bi twa he moti yet bi moti yet bi a long thau cha de thu jo chi no pyin sin a ho cha da bi a le kaung ne ma no de ro a thu a de pyo tha a tai ma tha a tai kalaga a yang pou san pi ro ma thu chin nai le thu lo mya Two mune, two ten, a teacher chap. A coma de tolupi de. The bien chayon she did it. Hey, Monte Jubi, a combia thing. Would think you tell Macalici, oh, Nelonemiji, a composite. Jubi, Motin or Lagua.
ตั้วลงมามาจาตูยับเปลี่ยนยอมูเต็งอ่ะมูเต็งยัยบาบิเลยยัยล่ะยัดเต็งสว่าซอดอะตางกงลงบาบิโลเลยเปลี่ยนจ้ะจารอไส้กะตึ้งไม่ชีรอนี่มูเต็งยื้อยื้อไหนลงเนี่ยงาตึ้งไม่ชีรออะคู่เว้เตถูละฟ้าบิซิยื้อบิซิเออมูเต็งอ่ะยื้อตั้วตูไส้ไม่ชีมูเต็งคณะคณะยื้อรอไส้ตูเลยพะยอเอ้มาเจียนเก้เลยเออมูเต็งยื้อตั้วล่ะเจียนเก้รอบาบิล่ะมึง เสียงเงี้ยบูเลยแต่ขาดเลยจ้าเราโมเดิร์นไงเอรีเนียมาเยอะแต่จ้าเฮ้จ้าเลยแต่เฮนี่โมเดิร์นยังไม่เยอะเนี่ยมาปีไหนนั่นล่ะใส่ไม่ใช่เราบุยมีเงี้ยพยายามมีเงี้ยช่วยเราตัวจริงดิโมเดิร์นไม่ช่วยแต่เนี่ยเล่นไม่ช่วยแต่เนี่ยเล่นไม่ช่วยตรงเนี่ยเล่นไม่ช่วยชุดดาวน์นั่นแหละอาจารย์แทนนี่บีช่วยเราเลยโมเดิร์นจีเราโมเดิร์นนั่นเป็นตัวไม่ช่วยเราใส่ไม่ช่วยแกเนี่ยโมเดิร์นไม่ช่วยนี่งาทอดตัวไม่งาพังงา
mla. Chidong ni gong chidong buama. Nga payane tuani yine pablo puni ale so era tate be. Chidong mudi umasau na kali tik sing machine. Ni mudi yada jab nga baka tuame. Takali jale mudi kanakana yado chidong sing machine. Er jangin. Mudi nga tuani bi jwe tuabi. Nale zijine mudi nga turo shi ga juara la turo no ga juara. Hola. Mono. Oh, deno. Erabe, pure him, man, a whole lalumi, chowdo. Motel, journal, eh, she got, hold on. Sing what jazz and in a pion lambi. Tara Piadi, Nina, and Lambia, Moti, Apil Gong, Yamibu, Apil Gong, journalist, but Turoshiga, Chuaramui. That's so through Kodwai and now go Moti like Dala, Moti Kodwai now through Layala. Chidon, you go on Payane Thwala, so Chino Thwai Leno pay out like Hanumia, Payathwai Leno, General Layer of Pide. Chiron got his courage in my thome, just be like a, you should nominate Paya like a no. Chiron, Dibathome, Canon grow yet, Dima yet, Dinito yet, oh, Dima, then at Low Lucia, she's a Pia Moody Masoni. Chiron, Mimi Piana Game, Piana be Moody in a Joe Pajarabo. Chiron Lucia, Low, La, Moody Thome, Moody, Mimia, Eddie Bones and Mathwa. General Tina, General Pitchin and Langa, Eddie Bones and Lang. Moting with General Usa Wajana. Paya with General Apoga, Nago, Longchon, Quaker, Tapi, and Webjana. Eddie Bones and Mathwa, Motinga, and Naga Mumodi and Bevale, Ashia Gora, Nina Mapia Twala, Jim, Babujinium, any Moting Gia. Ela Pure Canayarima, Apuya Changum Theoro. Solo Jina, Eddie Nia, the Kube Eda, Jenna Albabile. Pune, Chidon, you go, you need Kala, the Kane Sodonia Kalapiri. Niare, Luran, Dangane, Petra, Alojibe. Tabime, Moti, Alma, Jani, though, to the Pawinji, Mapulula, through Mapurala. Pietana, Masilula, Pietana, in my inia. Pietana, Apua, Pawinji, my wine, I cannot culo. Tabime, through Eishi, the Kiwan, and Hallelujah. Pajon, and through Opa, Moti, Pide. Dine, Moti, Netwari, Jongji, Dusra, Pawinji, my Pietana, Ibe. The Nangalo Piazza, Long and Quillo Piazza, the Batman, I Piazza, Time Kuga Kuni Yarema, Isis Pinera. Hallelujah. Amuke Sagar Niaraibe, Senko Muria Niaraibe, Lumue Jama Isiway Cana Alo Mitazu Gia, Piazza, Wine de Canaya, Apurema, Twani Abime, Mote Alma, Shini de Etwe, Tolunet to generate at the Dagan Yinjanina Pit. And on Moting, Alkani, Chiroga, Wabu de Pide, Moting, Gibi, Wabu de Pide. Time at Thicha, Sicha, Yongji, Tamaga, any Moting of El Bumale. Kana Sure, Kadiro. Paya, Jiwe Taria, Hallelujah. Any ego to Machino, Shire Chingrea, Dine ego to the Loka Gupon Sone, Dine Sarang Upon Sone, Chino, Tachinga. Oh, a pitema, Shire Chingrega, Payaga Sinda Rabida, any ego to Gani, no Pataka to it, a three up here. Itila amyogo jwe toke do, dine jenaro go yeshu atwe apin piyaka jwe toke de. Jwe toke bin jenaro ye neye sentai ma, piyaye achyan si de ma, wala si da pide. Kabao jian kanyi sende ma, abyan sure, abyan sure lugo piyaka koto de. Abyan na go lai da la, abyan go koto da la. Zinna no, kama ikan sende no, dano. Abyan, me sui miyo pao po rea balo amale. Tratwa, lai twa la toke la. Okay, Ero Abian Balule. Cotto the Abian Mahandu, no Hamajadu, Ero Abian Meside. Me Balule,
ထွက်ခဲလို့ပြောတော့ဘယ်ကိုသွားခိုင်းတာလဲလို့မင်းနေရာအတိအကျမပြောငါပြပြပါလေပြလက်တန်းတော့ဘာကြီးလဲပြအဲ့တော့အာပြန်တို့နေတဲ့နေရာမှာเนาะဒီနေ့အားလုံးတိုးတက်သောနေရာဖြစ်တယ်ကိုယ်ကွယ်မှုကလည်းမျိုးစုံအဲ့ဒီထဲမှာသူတို့ရဲ့ကိုယ်ကွယ်မှုဘာပါလဲဆိုရင်တေရဆိုတဲ့ရုပ်ထုကိုကိုယ်ကွယ်ခြင်းဖြစ်တယ်တေရရုပ်ကတည်တည်လေးလေးရှိတယ်အကြီးလေးရှိတယ် ဒါမဲ့အများစုတေရက်ကတည်တည်လေးပဲဘာနဲ့တူလဲဆိုရင်အဲ့ဒီလိုမျိုးအယုတ်တည်တည်လေးကိုသူကအဝေးလေးနဲ့ထုတ်ထားပြင်ပယ်တဲ့ထဲထားဆိုအိတ်ထဲထဲထားလိုအပ်လာပြီးဆူတောင်းမယ်အဝေးလေးကိုဖြီးအယုတ်လေးကိုထောင်းဆူတောင်းဆူတောင်းပြီးပြီးကဲနေပြန်တော့အိတ်ထဲပြန်ထဲမယ်ပြန်သိမ်းပြန်ခောက်ပြီးတော့အိတ်ထဲပြန်ထဲတယ် အဲ့တော့တေရက်ဆိုတဲ့ကိုးကွယ်မှုကတေရက်ဖရာကဘယ်တဲကနေလိုက်သွားရလဲဆိုသူတို့အိတ်ထဲကနေလိုက်သွားရတယ်ကိုးကွယ်ခြင်းထုတ်ပြီးတော့ဗာပြီလဲကိုးကွယ်ပြီးသွားရင်ပြန်သိမ်းတယ်တခါကြလဲမိတ်နေထုတ်ဖို့မိတ်နေလာနေချီတော့အော်ငါဖရာရှိခိုးအောင်မေးရောပြီးတယ်တခါကြလဲခဏခဏဖရာရှိခိုးတယ်ပြန်သိမ်းဖို့မိတ်နေအဲ့မှာကျန်ခဲ့အဲ့ဒါကပောက်ချန်းစနစ်အပြင်ဘက်ကအာပြန်ရဲ့ကိုးကွယ်အသက
piaga, tower up yabalo, abian me, trunky. Diamond tower up yaga, abian eight hegani, mudwal. Abian sure lugu, 2 year lanchon time for up it, hallelujah. Ero abianga, a chima piao, a yapons and diamond. Piao, eight hemalum you, a chia, si load. No? Ha, being around my mouth, they know mabe, that's really white line libo. Hum chan ja, to get on Nimalet or a Mimalet or Ero, not in a Nima Balu lane. Dime era a sim of you, Piaja on get to Abio. The car cadillo nation at Abamale, the La Sauna, Moti, Mayuinan. Lumuji Pissimile Pure, a coche di Latia Mamia, Ero, Lecuzo, no Hagrane, four mini like, Longo Wunkanagan, Emily, Mialita, Abia. Mwilar, is not in Ishmila Mwilar. Piaga. Eri Ishmilane alumalo, tu kolare lotanele alumalo, not in it, tu lanjane alumalo, Abian Swellu, oh, Abraham Pisia Piaga, tu lanjane alolo kerapid. Pia lanjong metasha jirakama. Pema tidale lume, Gwaujan kai cinema, Abian lo kore, Gwaujan kai nesani yorkama, not the intercore. Piaga. Didka Abraham Pidavi, Hanjabavi, Abraham. But imagine Koroga mean tokere, na pialetan no pigu, me uposom. Mapado, Gwaujan, kind of cinema, Abihan, Metrakilage. Me alone chitted the Udio Thagure, not Pialatan or Bali. Eh, P? Down? P down more. Cinema Bale? Dile? Nasani Odoro? Down. Pialatan or Pine? Pialatan or? Down, all day, see. Gwaujan, kind of cinema, Abian, Upeaga, not Pialatan or? B, Mintrake. Segan Jala Kama, Kaina Sende Yala Kama, Abiahan, Na Pialadano, Tao. Hobino, Nancy Naji. Gabaujan Kaisen Ma, Abian Swell Lupiaga, Corbido, Down La Pila. Down La Pila. B. Yay Piba, Emily. Easy, I don't miss our BB. Pila Downla. Pile, Milna, Lumioji. Pissime. Meo Kangji Pelunga, Kangji, Pime, Change Zere to go, Yan Change Zeme, Bidu Pele, Pira, Pira, Chila, General Chila, about Jack Hansen. Me, Majago, to how come you down? To San, no? Chila, about Jack Hansen. Amalita Jaita, Amali, Yishu Naman, a jump by down, kind of thing by Plata. Lumioji Pissime, Chite, Mio Kangji Belunga, Kangji Pime, Chite, Gugu Chainsem, Lupiachi, the other watcher, why you can send it. Pimeli, Jamis or Chite. Ero Sennima, Corbino, Nasenija, Nurse in Tacola. Cola, Cola, Makoro, Corre, Corre, Tidica, Pila, Taula, Taumi, Eji. Send it to a pion, a pia coring out beer. Now send him a town, Malay Pia Tacovia, me, pure later. Papa, you remember you. Okay, General Shibari, two day. Me alone, she did two your thou, not Pialton or Town Cogget.
mapebu tauna. Time abian hanli e e c c mo khanai ne. Di niya ga ni di niya. Tu bwa ma phyat tan ke bi bi. Chat chin taung la phyat tan bi ma taung la. Ish mila go to de ma twa pit khain nong ga li. E amu alon lwe la khat la. Khat de bdu byo le. Abraham byo de. Daso tu bwa ma tha ke ya bi bi la. Tha ke ya bi bi. Ni ye pi ya lu de tha ke ya bi bi la. Tu tu lota go tha ke ya bi bi la. Tagia bibi, tu ta ismilane, no hagra go tagia bibla. Taso de gelo dag baujan kain seneso ye, diniaga naseneso ye, di jarema, abraham at the darema, tagi yare a tuijun, she bibla. Quake yare a tuijun, she bibla. Erol, any jarema, legit thin jabima, nasene yama, na pialden, no down jama, piaga downer. Chidon yu gumamaru, chinoru mapin and a payabromo down. Do down me yard, do jotin piercing a bibi pit. Piercing a bibi. Dima downale a jangshi, canani jobiome. Tan bet dima nasenema down me yahu, di lanjaunema, mapin bene piama down. Twala gazama down Abraham apina. Napina. Time Abraham chatan bibila. Eddie time chidon yu gumamaru, chino de yon chidu tatarema. Payagali. ကျွန်တော်တို့မပင်းနိုင်တာဘရောမတော်ပင်းနိုင်ဖို့လေသူကိုယ်တိုင်ပဲပြင်ဆင်ပေးတာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာပြင်ဆင်ပေးပြီးမှဒီမှာတောင်းတာဖြစ်တယ်နော်အဲ့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးစကလုံးတစ်လုံးကိုနော်ဒီနေ့အာဗြဟံမွတ်ဆိုတယ်နော်ကျွန်တော်ဒါလေးဖတ်ပြစေကပောက်ချန်ခိုင်းတဲ့ဆန်းနဲ့မှာဒါလေးပဲကြော်ပြီးဖတ်မယ်နော်အဲ့ဒါမှာဖတ်ခင်မှာနော်ဒါကိုတစ်ချက်လေးကျွန်တော်ဖတ်ချင်တယ်
ငါသည်တားနှစ်ယောက်ကိုခေါ်၍ယေရှုစရာထင်းကိုခွဲပြီးမှဖျားခင်မိန့်တော်မူသောယေသူထသွားလေ၏။သုံးရက်မြောက်သောနေ့၌မျှော်ကြီး၍ထိုအရက်ကိုအဝေးကမြင်လင်ငေသားနှစ်ယောက်တို့အားသင်တို့သည်ဤရက်၌မြင်းနှင့်အတူနေလော့။ငါသည်တားနှစ်အတူထိုယေသူသွား၍ကိုးကွယ်ခြင်းကိုပြုကြကုန်အံ့ထိုမှုပြီးမှသင်တို့စီတို့ပြန်လာမျိုးဆိုလေ၏။ အဲ့တော့အာဗြဟံရဲ့အေးဆက်ရဲ့ငယ်သားဘယ်နှစ်ယောက်လဲဘယ်နှစ်ယောက်သွားလဲလေးယောက်သွားရင်းနဲ့တဲ့ထိုအရက်ကိုအဲ့ဒီမော်ရီတောင်ကိုအဝေးကနေမြင်ရတယ်တောင်ပေါ်ရောက်ပြီလားအဝေးကမြင်ရလားဟိုးခက်လန်းလန်းကမြင်ရတယ်တောင်ရခီးပြေးကမှာအဲ့ဒီနေရာရောက်တဲ့ခါမှာတဲ့ငယ်သားနှစ်ယောက်ကိုဘာဖြစ်လဲမင်းတို့ဒီနေရာမှာနေခဲ့ပြီးနာလူဂျေဇုပြောလိုက်ထားခဲ့လိုက်ရတယ်ထားခဲ့ရတယ် ပြီးတော့မှအေးဆက်နဲ့သူနဲ့ပဲအိတ်တောင်ပေါ်ကိုတက်သွားတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုကပောက်ဦးချန်းခိုင်းဆက်နဲ့မှာအာဗြဟံဆွေမျိုးသားချင်းပေါ့ပေါ့အားလုံးထားခဲ့ရလားသူနေရာကိုထားခဲ့ရလားသူအကျွမ်းဝင်သူလေ့ကျက်ပြင်ဆင်သာယာနေတဲ့နေရာကိုထားခဲ့ရလားထားခဲ့ရတယ်သိမ့်မကြဘူးသူသိမ့်ချစ်တဲ့လော်တောက်ထားရပြန်လားထားတယ်တခါသိမ့်မကြဘူးဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်သူ့သွေးနဲ့ဖြစ်တာပဲအစ်
Aku layau tua lari, thala. Thala. Cita ni kau mau, aku Abraham ben lanjau ni matuan lari. Tu lanjau lah, piala lanjau lah. Tu jansi lah, piala jansi lah. Jono ni atas dari mah, piala jansi dari mah, shaulan lari kama. Tercu gu jono thagi lari. Tercu gale jono thado mah pide. Jono jinat di pisi, macinat di pisi. Jadi pisi, macaiti pisi, luar cahdi, jangan orang itu tahu apa biro, jangan orang itu luar cahdi tahu ke alam. Lepas itu orang sini, jangan orang loka itu sungguh kaya, loka mereka tuh itu jangan tahu ke alam. Macam ni kan, luar cahdi jangan orang bantu ni, ayam kene. Tapi macam ni biar nama, atas siapa, macam orang lekama, macam tahu ke alam, tahu ke alam, tahu ke alam. Tapi luar cahdi jangan orang sungguh tahu lah. Sungguh tu, you know, borai. No, di ni, adu, no, sobo, sobe. Aku jalan tu kan jangan zau dekai kene, piha jang jauh tu, belum pida. Elok jono tahu la, tahu la. You know, aku kau yang cium lekam mutu le, mita sobe. Tapi tu piang le tu api. Elok jono tahu la, tahu la. So bawa mah, jono ye, atas dalem mah, thagi rane, thakai rane sure, ayahu nale thabu tu pida. Di ayahu tu bawa pau tuan, di bawa mah jono kat.
a two delay, two check Macan's adder. Oh, Nabadu Jensen, the Piagency machine. Oh, do not Tadwari, Piagency way. Oh, Nadia Tagiari, Piagency way. Abraham, Thetama, target, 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 beer come out, a cupia, do ye a chilla, a chisola. A chilla, a chisola. Solo Jena Dinema, a chitty target be lobby. Tame so ye, Talo Jare, Harry, target be lobby. Any demo, Lidja Bima, who not send them about Tommy Leswe, do ye a chisso, a theatre, Tommy, Tommy. Down a Kamale, Tagi Abin, through Nyota Dava, Lama Mio, Ifjaga, a pea, me bar, Tim bar, Bamalajika, Abrant is Gabure, General Galai Subiba. Isakale, me ba e. เทเลปาอิเยชูซยาโบโตติงเหดีอเปมาชีตนีอูเมเลอับราฮัมกงาตาเยชูซยาโบโตติงเหโกพยาธิคินดีมิมิโพเปลี่ยนเส้นดอมูแลมิอูโซเลอิบดุเปลี่ยนเส้นมะเลบดุเปลี่ยนเส้นมะเลพยาเปลี่ยนเส้นมะบดุเปลี่ยนเส้นมะเลพยาเปลี่ยนเส้นมะ เอเรตอมบอตัตวะจรุงเอเอผิดๆอารมณ์ตีเลยเอนี่เอเซกโกเอตอมบอมาปูซอจาโลลาตัดไล่ยาล่ะไม่ตัดไล่ยาบดุเปลี่ยนเส้นไปเลยพยาเปลี่ยนเส้นไปเลยเอริคามาพยากะที่ตุกะที่สกาโกเปียวเลยอังเงเสร็จเลอผัดไปบาโทยะโกยะโฮวาห์รีเยฮูอับราฮัมตะมุลีอิโทโตเนอญีตอมบอมาทาวราพยาเปลี่ยนเส้นดอมูมีฮูเยเนไตออซูเลชิดรี Tambo ma Tara Pia Domumihu Geneta Solesi Pema Piensinale Tao Mala Tao Mala Tambo ma Ero Tambo ma Abraham Disga Pure O Ena Mao Saton Pramazonte Jehovah Bale Jehovah Jira Jehovah Yiri Ero Jehovah Yiri Jehovah Jira Asura My Provider Lupurakan Jerunga Kadian Pia Jenugu pin I ne can I ne pia dream with her pia quick and a pia maza kama Jova Jarabure. Tabime Naliame Yaga Abraham the Jewa Dupit. Abraham the Alojata Dupit. Jehovah Jiri Swissagago, D Tambogu Mataki Nega, Tubua di Lanjan and Makanzagabida. Time through a good D Tamboma Pure, Jehovah Jiriga, Thuri Noari Modo. Pine Sine Leguati Modo, Juni Modo, Luri Modo. Dima aku tu bawa mah letui kanzah tuade iya ka, payah taune iya ku payah pinai ni, Hallelujah. Cenoru mabinai ni iya mah taun, payah tauna mah betul biasa le, payah biasa le. Eri iya ka cenoru wenyi iya ni mah senji mudah pih. Tahu payah ka cenoru kuno cen taun lah, kuno bo taun lah, cenoru kuno nai lah, mana, senji mah, kapi kapi. No, menyaule, macam macam lu menyaule, belok belok kulum le. Ni nara mami ni jenak isai ya. Macam kulum naibu, tapi payah kulum bukio la. Dah tu payah kulum dah tau mi. Dah soye payah tau na mai jenaru, mape na insura, masihu. Macam kulum naib namu, macam kulum cina masihu. Kulum naib neswa a, jenaru apa yang mau kredo apa yang siap je de. Hallelujah. Elo, eli kulum naib ne kong agul le, berdua apa pilih? Payah apa pilih? Hallelujah. Tu tahu ni jekang, mau betul web yang pilih, tu web pilih. Era Jehovah Riri, Jehovah Jireh lo korang. My provider lo pilih kah macam jenuh ni bank account ni, jenuh wallet pun provider lo dah mau. Jenuh ni wujud, atas dari mana lo demi ayah alam provider lo pilih pihak pilih. Kalau jenuh, kalau jenuh pilih, tika jenuh, tika jenuh pilih. So itu asalnya aku jualan buat lo yang ini ya pihak siapa pilih nak pilih. So dan aku cakap awam ni buat kuat lo, ini kuat aku pihak pilih nak pilih. Jenuh rumah masih dia yang pihak mahu. Jenaruh di piaya ajaran si lema, jual no kosong kita duit pada Hallelujah. Ini kisah lema tua lai dua piaya tahun ni ya, piaya kah biasan pi nene. Enak jauh hari lu korai. Enak jauh tu ni mau jauh buat mah piaya lu ane le. Piaya biasan pi nene. Piaya ngah dah la tahun ni. Kalai dah tu khabar ni. No ngah dah i, belum piaya mle. Jenaruh kah jen sejian show, sejian pule. Piaya tahun nama ni piaya pi le. Tapi tu kurang sih. Payah macam tau mana, cenderung cenderung PJ, eh cenderung siapa? Eh biasa na.
เนเนเล่บ่จ้อญาจ้อญาจ้อญาตัวตะชาเกษะมุดิจ้างษามาเว้เนาะดาลิจ้อญาเล่เนี่ยไต่ใส่ล่ะลูกเตียตุจีมัสสะขันธ์ 7 ခန်းကြီး7တက်နော်sorry စတုံးပုံ7တက်ခန်းကြီး7တက်အငယ်31လောက်မှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာရေဖသားဆိုတဲ့လူကိုဖခင်ကဒီနေ့စစ်ချီပြီးတော့စစ်တိုက်ဖို့အတွက်ရွေးချယ်ပြင်ဆင်တယ်အဲ့တော့မသွားခင်မှာရေဖသားကလည်းနော်ဒီနေ့သွားရမယ်လောက်ရမယ်ဆိုနေတဲ့တက်ကြွလာတယ်တက်ကြွပြီးသူဒီစုကိုသွားတောင်းတယ်အငယ်31တက်ကိုကျွန်တော်ဖတ်ပြမယ်ကျွန်တော်ဒီအမရုံမျိုးသားတို့ရှိမှညီဝက်စွာပြန်လာတော့ခါကျွန်တော်အ
ပြီးတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘုရားသခင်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 ရဲ့ဘုရားသခင
Yodu Mimi and Yadoka, Mimi the Midi, Pata, Dile, Kale, Kyuchu and Donga, Tola Yi, Tu di Tiao Toto, Tiao Tihu the Mipi, Tu Madaba, Tad Mimishi, Ye Pata di Tugumili, Mimi Ugo, Soe, Ungatami, then the Nago alone, Nature Nimiga, Twale Lara, Tu the Mipi, the Mima, Tiao Tedo to Uyo the Mi. Theo, any swap here, Chique. Now so, Sana Mala, Natin Jin Chiquejin, a song that door. Payamaton, but Doma Payamaton Lupus or Buddha Payamaton. Time at Tupa to Thwa Luchine Kama, Chiquejin, a song that door. A cootima Piaga Abraham go, Towne, Abraham Pigeon, a la Pia Townala. Pia Towne, ya, but the Webian Bile, Piave Pian Pira Pit. เออจรุงเนี่ยบัวมาตะคาจ้างเองกูบ่มาวนปี้นี่ได้อีหยาดิบ่จรุงเปลี่ยนเส้นซะบ่ได้ผิดตะชู่หยาดิอ่ะพยามาตองจรุงสีหน้าปูเนี่ยตะชู่หยาดิอ่ะพยามาตองจรุงอ้านน่ะตะชู่หยาดิอ่ะพยามาตองจรุงลุเมียนน่ะถอดน่ะตะชู่หยาดิอ่ะพยามาตองกูจรุงว่าจรุงรู้สกาลหล่นน่ะเอริอีหยาดิก็ยีพัดตาหลูเว้ยจรุงบัวเนี่ยมาปูลาวเนี่ยเออจรุงก็ดิโลสิ้นซะงาพยากูเป้ยะตาเนี่ยบาเปโลดิโลผิดเนี่ยล่ะเลย ငါဖျားတွေ့လုံနေရသေးနေဘာဖြစ်လို့ငါလူဖြစ်နေရတာလဲငါဖျားတွေ့ပါဝင်ရတာနေငါဘာဖြစ်လို့တော့ခက်ခဲနေရတာလဲကျွတော်ညီကိုဘောရဟောဝါယေရေဆွေဖျားကသူတောင်းနာမိုင်သူပေးတဲ့ဖျားဖြစ်တဲ့ဟာလေလုယာအဲ့ဒါအကုန်ပါတယ်ကျမ်းမာလူမွေးစီးပွားရေးဝင်ကြီးအားလုံးကဏ္ဍတည်တည်မှာဖျားတောင်းနေဒါကြောင့်မို့ဖျားကမတောင်းခင်မှာကြိုတင်လက်ချက်ပြီးမှကိုတောင်းတာလက်ချက်ပြီးမှတောင်းတာ ติชาสิ้นซะจิเอริกระโจกระจองหลุนเนี่ยเต็มมาตุ้ยกินกันเลยอ่ะกะจีกระจองจ่าได้ดูเนี่ยอิ่มไปตุ้ยได้บัวมาเอาพี่เนาะตุ้ยတော့มั้ยไอ้อลุ้มมาไอ้กระโจกระจองเนี่ยตุ้ยတော့มั้ยไม่ติดกูอลุ้มเสร็จတော့だแม้ฮ่าเซอร์ไพรส์หมดบุเปลี่ยนสิ้นซะบวมมาลิกะจีกระจองเนี่ยยังต้วยกันขวัญลอยาตีคันยากูไอ้มากูอยากจากูแม่งมาบาญาบ่เนาะမျိုးสงตีคันอยากกะมาอยากกะทีอารมณ์ตีคันพี่တော့มา ဒီထဲမှာကကြီးကကြောင်တွေကိုလက်ချက်ပြီးမှဖရာကကကြိုးကကြောင်နဲ့ပေးတွေ့တာအဲ့တော့ဖရာလက်ချက်ပြီးမှကျွန်တော်ကိုအဲ့ဒီဆောင်မျိုးပွဲကိုပေးစစ်တာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တခါကျမေ့ရောစဉ်းစားအများကြီးရှိတယ်ဟဲမဟဲဘူးဆာပရိုက်မလာဘူးဖရာကလက်ချက်ပြီးမှဘသူတောင်းလဲအေးဆက်ကိုတောင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာဘရန်အသက်တာလို့တောင်းတယ်အဲ့တော့လမ်းကြောင်းထဲမှာမြန်တဲ့လမ်းရှိတယ်မှန်တဲ့လမ်းရှ
ကျွန်တော်ဘုရားမှာအာမင်ဆိုရင်သာယာကြည့်ဖခင်တောင်းကျွန်တော်မပေးနိုင်တော့မပေးနိုင်တော့
Any alongan tu kuku, ceno amian sura jaya, ceno mupin ano. Tapi me maya ni nanti ma piaga pikir. Ero ceno ti tu di loha ngajuza lu jalan mupia pikir lu pide. Pia pikir lu pide dua. Any alota bantu ku uzah pikir so piaga uzah pikir hallelujah. Ti tu ara cecche interview pi jari. Alu pelun piaga lu ceno sulma piaga tiaw ni tiaw matu ni le lanjau nama. Tu cok alu api, tu cok mitazu iya api, tu cok muro api, tu cok teno api. Miosun kena ti ma teno pide. Erau cenderung pelaga palu pilih suen licik pilih, no erau ini lah amiule di ego duka ni kanan sih gua meyau kemah lama palu pilih licik tinca pilih, erau cenderung gua licik pilih, licik pilih kanan suen kediro, jadi apa cenderung pungsang jaga tawaran ni apa je, erau cenderung alu luar nasi tunggu meyau dosa lampir. Nasa tunggu mewah dosa lema ni alir par. Kepioji om pertama ni apa ni al? Seilan do? Iene taya do? Seilan e cesaya iene taya do? Ni na? Nathalu kau la? Caila? Ni jela? Ni jene? Ni ame su nimla? Nime? Ni ni ame su yo tuacila? Tuacino? Cino re lokai liga taya do ni na li su yang cuma tuacino? Jenaroh cini liga seilan dos jeli sujono suci ni lah, suci. Eros, nanti ni amaz jess sure ni ada khusyeh. Eros, nanti ni asih biang, piaga. Ngayan dusi mahade, ngadu pakai leh, pakai leh, sebuah kene. Oh, hari ni mah, sebuah suci ni amah, piaga. Cui biang yo, seilan dos jess sama cui lah. Aku yan dusi as sebuah mana cui lah, sejam mah cui lah. Sebuah macam cuy lah, sejak kau lah, kau ni lupa lah, nampak orang lupa lah. Elok jono memang sejak macam sam lah, sebuah macam sam lah. Kau ni su, suka, amnya amnya weh. Tak kau ni su, aku makan no, makan no. Sejak cai lah, aku makan cai no, cai dia lisa. Nampak ni dia mah, amnya amnya piang. Sejak macam sejak aku sejak aku sebuah cuy tau mu. Sejak masa ni, sebuah masa tu lah. Jin yang suatu hari, nampak macam siapa juga. La la la, mana pihak alu sejak macam cuma. Cepat. Cepat orang tu macam ko. Siapa yang dorang dorang ni, senkuma ni sejak yang kau la. Siapa ni pihak sejak macam tu cuma, cuma cuma lah. Oh, mana pihak temen cuma lucia. Cepat orang sejak macam cuma orang, nak berapa macam la. Cepat orang pihak masa ni, pihak masa jen ni. Sebuah macam masa jen lah. Di mana ini mah kau sejak kau biasa lucia lah. Babe sebing a sejak dua lama ni, si lah, masih babu, cina pion men sejak masa ni sebab masa pausan tu lah, lama betul, lama betul. Sejak mah sone kini salu ya lah, caca nana, miao, sebab mah caca nana sah, pihat lu sah, seni dia sah, makau lambi kau ni, tapi me sebab di sejak dia tayu kau ni, hallelujah. Sejak suai ni ama piaga cuma boleh piu juga, macam kau lama piu, lama kau ni piaga, cenderung masa tu tu pilih. Tapi sejak macam cuma ni ni, tengok piaga bermacam cuma ni, sebuah sebuah orang jauh jauh sebuah mau, betul siapa sebuah ni, yang tu siapa sebuah. Eh lo, eri sejak ni, eri sebuah uli, terus jual lagi lumia. Elem ada kupiya, akhirnya, lama tu. Jai Wang, bahaya leh. Ini first nak kui elema, elat kui sih. Piaga sejak mana ni dah jangan ni tengok sebuah mana cuci jin nak kamera Jai Wang ni kui piatan sih rapide. Tapi memang elit Jai Wang mah betul tu sih le. Piat tu sih le. London orang tamu di, jono kui canda ya sih le. Hallelujah. Elit Jai Wang mah piaga aduh lay show pide. Elo elit ni aku sih le. Tawika. Sejak mana tu kan ni dah jalan ya? Isu sih be, turi teng, turi jauh. Sejak mana tu tanya ni lah, tanya ni. Betul malam nampun nasalum malum siu, no? Puan malum siu, su malum siu, huhalam lawa diam lah. Enak pihon, isu sih be. Pelulimau, cimo, saunti, cimo, hokau ti kau la, kene pau, lawuan ne pie, no? Wembelui cende, dalam be yang tu sih. Kau cedek yang tu lemah siu, atem pior yang tu lemah siu, lenyut thore yang tu lemah siu, nak kuekar found tu yang tu lemah siu, Facebook atem isu melu lemah siu,
easy ပဲ तू တော့တော်ရမှာစကြက်မှနေသားကြနေလားကြနေဒါမဲ့အဲ့ဒီသူ့ဘာသူတော်ရစကြက်ထဲမှာနေသားကြနေတဲ့ဒါဝိတ်ကိုဖခင်ကစပွဲမှာမကြွေးချင်ဘူးလားရိုးရိုးစပွဲမှာရှင်ပြင်းစပွဲ king's table ရှင်ပြင်းစပွဲမှာဖခင်ကပြင်ဆင်ပြီအဲ့တော့ဒါဝိတ်ကတော်တဲ့ကနေနန်းတော်တဲ့စပွဲကိုချက်ချင်းရောက်သွားလားဘာလို့ဖြစ်ရလဲအီလီယာဂျိုင်းဆိုတဲ့ဂေါလီယာနဲ့ဒီဂျိုင်းဝန်းကိုသူဖြတ်သန်းရတယ်ဤတေလာတမျိုးလုံးဘသူမှမစင်းရတဲ့ကြိုက်အေလျာကြိုက်ဒီဘက်မှာဖီလတီဒီဘက်မှာဤတေလာအထဲမှာလာပြီးစိန်ခေါ်ပြီးခေါ်လျာကထွက်ခဲ့တဲ့ဘသူမှမထွက်ရဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီကြိုက်တော့ဘသူဝင်သွားလဲဒါဝိတ်အဲ့တော့ဇဂျက်ကနေစပွဲကိုဒါဝိတ်ကိုဖခင်ကရွှေ့တဲ့ခါမှာဒါဝိတ်ဘာကိုဖြတ်သန်းရလဲဂျန်ဝန်းကိုဖြတ်သန်းရတယ်ခြေသောင်းကြီးကတခါတည်းမှာကျွန်တော်အခုချိန်မှာနားမလည်နိုင်ဘူးငါအစဉ်ပြင်းနေတဲ့ဒါနဲ့ရုတ်တရက်ဘာဖြစ်သွားတာလဲဇဂျက်မှာနေသားကြကျတော့ easy easy စမြုံပြန်စကြက်မှာတော့တမျိုးတော့မထင်ပါနဲ့စကြက်မှာစမြုံပြန်တယ်ဆိုတော့စကြက်ကအဲ့လိုပဲလေစမြုံပဲပြန်တော့ easy ပဲအလုပ်လေးသွားဘာပဲစိတ်လေးတက်ပုံမှန်လေးပေါ့အလုပ်ကလည်း easy ပဲလေမိသားစုအချင်းတွေကလည်းအားလုံး easy ပဲတင်းတော်မှလည်းအားလုံး easy ပဲ easy ပဲကြီးစရောပဲဒါပဲရုတ်တရက်နားမလဲလုံငန်းအခြေအနေပြောင်းသွားတယ်။ကျမ်းမာရေးအခြေအနေပြောင်းသွားမယ်။မိသားစုအခြေအနေပြောင်းသွားမယ်။ရုတ်တရက်နားမလည်ဘူး။ရုတ်တရက်စကြက်ပြတ်သွားတယ်။ဖះဘာဖြစ်တာလဲ။ရုတ်တရက်စကြက်ကနေဘယ်တော့ရောက်သွားလဲ။ခြံဝင်းထဲမှာရန်ဝင်းတော့ရုတ်ရုတ်မဟုတ်ပန်းခင်းတော့ခြံဝင်းမဟုတ်ဘူး။သိမ်းမင်းကြီးလုံးမတော့ကြိုက်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကြိုင်ထဲမှာဘာကိုနားလည်ရလဲဆိုတော့အတူရှိရဲ့ဖះကိုသိလာတယ်။ဟာလေလုယာ။ငါလက်ကိုကင်ဆွဲထားတဲ့လန်ဒန်ရဲ့တောင်ဝင်းသည်ငါ့ကိုချမ်းသာရစေဆိုရဲဖះရဲ့အတူရှိခြင်းကိုစကြက်မှာတင်တာမဟုတ်ခြံဝင်းထဲမှာတင်တာဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်ဘုရားမှာဖရားအတူရှိတယ်ဆိုရအောင်စကြက်မှာတင်လို့မရအောင်ကျွန်တော်မှမဟုတ်ပါဘူးဘယ်သူမှတင်လို့မရအောင်ဒီထဲမှာတင်တာခြံဝန်းထဲမှာပြီးတော့မှဘယ်ကိုပို့လိုက်လဲစပွဲကိုပို့လိုက်တာဖြစ်တယ်ဒါဆိုနေရာရှိလားစကြက်ရှိလားခြံဝန်းရှိလားစပွဲရှိလားနေရာ3ခုရှိတယ်ဒါပေမဲ့23ခုစာလုံးကိုဖတ်ကြည့်အစင်အမြဲနေရာမှာတနေရာခြံသေးတယ်ဘယ်မှာလဲထာဝရဖရားရဲ့Hallelujah. စကြက်လဲထာဝရမို့အစင်မြဲမို့ giant one လဲအစင်မြဲမို့ walk through ခဏဖြတ်လျှောက်သွားတာစပွဲလဲခဏပဲအစင်မြဲနေရမှာပဲမလဲ Hallelujah. အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘုရားမှာအစင်ပြေတယ်ဆိုရဲစကြက်လဲခဏပဲအစင်မပြေဘူးဆိုရဲ giant one လဲခဏပဲအစင်ပြန်ပြေတယ်ဆိုရဲစပွဲလဲခဏပဲဘုရားမှာအနေမြင်တက်ချာအလုံးခဏပဲအစင်မြဲနေရမှာဗာလဲထာဝရထာဝရဖရားရဲ့အိမ်တော်ထာဝရဒီမှာထာဝရဤတေလာမျိုးတွေအေဂုတုမှာနှစ်400ကျော်ကြာပြီမဲ့ခဏတော်ထဲမှာအနှစ်40ဖြတ်တန်းရလဲခဏပဲသူတို့အတွက်ရည်ရွယ်ထားတာခါနန်ဆိုရဲဂတိတော်မြင်ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဒါကတမဟောင်းရဲ့ပုံရိပ်ပုံဆောင်ချက်ဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့အစစ်ထဲမှာဒီနေ့လောကထဲမှာစကြက်ဆိုရဲအစဉ်ပြေခြင်းလဲခဏပဲဆိုင်ဝမ်းဆိုရအစင်မပြေခြင်းလည်းခဏပဲအမြဲတမ်းနေရမယ့်နေရာကဖခင်ရဲ့အိမ်တော်ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အဲ့တော့ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာကသင်္ချိုင်းကိုမှလမ်းဆုံးတော့မဟုတ်ဘူး။သင်္ချိုင်းရဲ့တစ်ဖက်ဟိုဘက်မှာထာဝရဆိုတာရှိသေးတယ်။ထာဝရကျန်သေးတယ်။မပြည့်သေးဘူးလေ။အစင်အမြဲနေရအောင်မှာဟာလေလုယာ။ဖခင်ရဲ့အကျံစီဖခင်ရဲ့ရည်ချက်ဖခင်ရဲ့ဖြစ်ခြင်းနဲ့မှာထာဝရကောင်းမှာအဲ့ဒီအတွက်ဘယ်မှာသင်နေရလဲ။ဒီမြေကြီးကာလကကျန်ဝင်းထဲမှာကျွန်တော်တို့ဘုရားကသွန်သင်နေတာသွန်သင်နေတာ training ပေးနေတာဒီမှာဒါကြောင့်မို့ဒီမြေကြီးကာလမှာကကြိုးကြောင်တွေတွေ့လားကကြီးကြောင်တွေရောတွေ့လားတွေ့ကိုတွေ့ရမယ်ဘာလို့ပေးနေလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ပါရမီဖြည့်ပေးနေတာကဲဒီမှာကြည့်ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ပြီးခံဖို့အတွက်ဆူတောင်းလားဆူတောင်းလားဆူတောင်းတယ်ကျွန်တော်တို့ပြောအမားရေးဆိုင်အခုတော့အရန်သီးခံလာနိုင်တယ်အမလီကျွန်တော်အားကြသွားတယ်ပြောပါအောင်အမရေဘလို့သီးခံနိုင်တယ်အခုတလောတယ်ဘဲမှမသွားတော့ဘူးတယ်အိမ်ထဲကအိမ်ပြင်လည်းမထွက်ဘူးတယ်အခန်းထဲမှာပဲတယောက်တည်းထိုင်စောင့်ချုံပြီးတော့ YouTube ပဲကြည့်တယ်သမင်းတော်အပြင်ထွက်မစားဘူးတယ်အမလီအရန်သီးခံနိုင်တာအိုးဟုတ်လားသူဘယ်သူသွားသီးခံသူတယောက်တည်းသွားသီးခံလားသီးခံနေဆိုတာသီးခံခြင်းပါမီဖြစ်လာဖို့အတွက်ကကြိုးကြောင်ကြားလူမလုံးလားမလို့လားလို့တယ်လေသူကကြိုးကြောင်ကြတာကိုကိုကသီးခံမှဒါသီးခံခြင်းပါရမီထွက်တယ်လို့ခေါ်တာသူကကိုနဲ့အစဉ်ပြေတာဘလို့သွားသီးခံမှာ
ဘာသူနဲ့မှမပေါင်းကိုယ့်တယောက်တည်းအိမ်မှာငုတ်တို့ရေးထိုင်နေဘာသူသွားသေးကိုပေါ့ကိုပဲသီးခံမှုကြံတော့မယ်အဲ့တော့ဒါဆိုကျွန်တော်ဘုံမှာသီးခံနိုင်တယ်လို့ပြောဖို့အတွက်ခရုံးရောက်မလို့လားခရုံးကြောင့်စကလုံးကနည်းနည်းကျန်းသွားတယ်ပါရမီဖြစ်ပဲပြီးနောက်ပြောလိုက်ပါရမီဖြစ်ပဲလိုလားလိုတာပေါ့အသိန်းတော်နဲ့မှာပါရမီဖြစ်ပဲလိုလားနိုင်ငံကြီးတွေပါကုန်တော့တူစေကျွန်တော်ဘာမှမသိဘူးနော်ခု
Belum tahu di kanom le. Tadu di jangan ni mah di kan je parmi matoye taro mah bawa mah jenoh. Eh, aku di meja kalah mah jenoh di kan yang parmi pilih de sila. Sila boh, awi mungli terkali kau iba kau limiane. Ada, ada aku parmi pilih bila. So di kan je parmi apa? Atau mah, ajar yang jelah. Isi be, iba muli je kan arah pelajar arah isi be. Jom jom be. Murau, murau. Atau hijau amian ini yang jelah. Sukan am nyar atau nong sura alu teh yang isi memu. Piao nong apa piao? Apiao mempiao. No, ini mah cehi nong sukan taro alu mah pura orang tak tadi le. Nih sura lalu isi mem over time nong simple lah mem. Kenapa piro tu? Piao apa lupa? Licik piro. Piao piao le, eh, tapi Jesus di nama elu no. Jesus nong teh ama amali di luar itu. Jio, tegur tegar pasan nong pisah melu. Mula, kau gugit elu ni le. Jesus dia, tapi entah no selai Jesus dia no elderita. Amai Jesus dia elderita lor, kisah. So si deh ceno ma, si deh mita azul deh masih eh, jine aten doa suah tabrak tu eh, payah licik pini deh, seni pini deh. Di deh ma aten jah pini, di deh ma licik pini lah, di deh ma ceno ku parmi pini lah. Atuan tu amnya tu kayunjam matu deh tu, alu payah ga kredo suah kanaku deh ma suzi pini lah. Tumah matura, di mana lecang ni, di mana mian long ni, pergi mana matura. Lusang jalan matu, pontra jalan matu, atingi no miao. Tuah lecang dah mian long me, tuah kau, tuah nak kau, tuah le, kanaku masih ingatci, alon tuwe, dah mete kuwe, ugaun tuwe dah kredo ama, seni ingat pide, hallelujah. Ero era alon apa lupa so parmi pipi ni, ero piatan yar, ero tawai kan sejat heman ni, kau la, piobu kau la, tata ye asila, dah mete cino piobu tu belu sih mian long me. Tu dia tu ujang mesti lah. Enak payah kan tu ko simpan lupa tu sejak dia sweat hole la. Payah lula ni, payah lawan ni, si lawan ni, payah pilih ni, mana payah ni mah warna pilih paling mau melayu. Amman dek ni pilih pilih melu piola, piola, payah pilih, payah kanzah la, lawan ni payah dua le. Senza, lawan ni Amerika melayu dua le, lawan ni payah dua le. Eh, ni apa piang tu lah? Nau ni paling kaya lah, ligua apa kaya lah? Ligua bahasa ni lebih lama kaya ni, huma tuar mah, tu. Pialu lala, semula lala, tegi bayi bayi lah, tegi sudah bayi lah, nau ni bayi tu ale, dah be? Tiga ni nak kuar, tak sudah bayi. Tuh tu, ini nua piang jom terbiasa si kaya ni agam dah. Ini siapa lah? Mim bayi si itu tu, nau ni terbiasa mah kaya no, mai bayi kaya jenor. So kita kena kau dah, ah, payah anoi tinggi de, wasil ni dah, makai no kita, semua mana ni? Tawai babi yang kaya le, liqab yang kaya le, era payah sih dah tu lukar, hallelujah. Ini kalama payah sih dah tuan, nenek piang dua itu, makai kain ni hab piang dua le, makai jenau, tapi tu bawa piang kaya le, tuor ini sahwe piang makai mula. Tene tu eri cang wene ma type wego panen benai dua le. Eri touring di sana benai nama ulah. Hallelujah. Enak payah alu alu bom pide. Tini ceno piasan bete bete nte biasi kain sakai ma. Mai kain mai sakai ma. Jo kain sakai ma. Siaran kain siaran sakai ma. Boban kain boban kain ma. Sao kain ma. Le kain ni so ceno le tema payah tepi dah ya buat. Tisah si bodoh iji le. Tisah si bodoh iji le. Acheng tene kau piasan jitu bium apa pide. Eri dua tahu wego payah ga licha bila. Licha pide, tin pide, tin pide. Jono, tadi cai de jangan terbaik sih. Dari pao, nanti ni, terma yang sini, terma sah. Kini nasi ni, no? Enak sejat he ma. Ni dah cia ni, tawi gupia sweat hula, sweat hude. Licha pila, licha pide. Kolian ni pitu la, pitu de.
Daso Dawi go Piaga, Thorin Losage in Allah, Shimbi Losage Shimbi Losage in it where Piaga Lanjan and Madawi go Thuntela, Thuntene, but Lutat don't the Maji. Can Nessay Nessay and get Tiggo Pow, a true pound. Dawi the Pinole, Yale, E. Tukumia, a swim ya, Pono, the Jalin, Tutando, Twaja, E. A mu yao dodu, chuit in dodu, sing it dodu, the Pono, the Tutama, Suwe Jai, Lulea can see the pin, Taweti, Turugo, Oya, E. Kajanoga Lansu, a mu yao dodu, chuit in dodu, sing it dodu, Lea. Pareole? Kaji. Tawiga, Torema, picking it water, the latwa biara. But do like that. Shall you like that? Either Latamuluma Anashi Zonduga, sit and a two like Shaitanera. Torema Apioki Toramo, at the Bilu Al, Adula Umen Mataponia. Kessinga Chichidoni Gomaru. Tu ma Tokashila? Tu Senila? Tu Chaula? Tu ma Amusila? Tu Mugama achieve Tanangalue Shimbina to Nepsidemu. Erotusio Yaula. Kuni medu, Maza medu, Tripu medula. Barele like so, treating or do a muya do, sing it or do a malihe, sing it bare, so my coat has sing it at Lulia Yola. A muya bare, so my amu that owned my yola. Go down any etchway below, sir, mamma, do go la goody down. Ketchino, Sajab Yabi, to the Torima is a mola. A cool Janguanema, a dulan unim, nema, juetin, singe, a muya, though, Amali air, not the Saglo Loma, a muri, Amali Pusu, a muri by Yauchala. Eddie Lulia Baluale, Ochoa, Sinza Giro, Geno Sodoa, Kajoga Jones or a Krat Halero. Single woman, Niji, a dulan umma, Bonimla. Eddie, Eddie, then of Adam, Darwin and Lulia, juetin, singe. Amuya dodu. Paya palu dali. Sinajin, namely najai. Chinoba chino sejamali. Easy. Sounly di biro. Paya chimon biro. Peaceful life man. Fuani agani. Pene. Kurobe lako. Kurobe suit down. Kurobe bate be. Kurobe eddie chineo te. Kurobe eddie golia upina. Kurobe eddie sholune pe to it. Tuga chinogu manalu. Like that. Lane pao. Twebje chine yao. Tell like Lare Luriga, Chuitin, Senior Muyo Dodu. Get you. Namlin, Poama. Tabime Piao, the Jesuitin. Chuitin, Senior Muyo de Lulia, Tawigu, wine people, me people. The name to do Ochomale. Chuitin, Senior Muyo de Lia Macaro, Tanangalongo, Ochomo, Piapian Sentare. Error now Pian Sentare, Yadre, Yaku, a Chema, do Piatin Jala. Then Jari, Licha Pede, Chopede, not in a Chapman City, any day got it, Dawe Boama, Nale the Bobola. Dawe got Shimbi Jama Bomadera, do my Eddie Queen Michu, Dilubio, Dawe Mateo Deo, John Suramo, do Boama, Chapman and Boating and Zarima Piaga, Licha Tin Chapira Pide, Nale Sira Pide, Tapian, do upon my Sholu Pimataula, Seguna Bow and Lana Tara Bodily, the Chilas will be out there, Lana Le Bocandi. จုံရတယ်အဲ့ဒီတဲမှာလည်းသူဖြတ်သန်းရတယ်အဲ့ဒီလီဒါရှစ်ထဲမှာလည်းသူသွားရတယ်အဲ့ဒီထွက်ပြေးကမှာကျွေးတင်စင်ရမွေးရတဲ့လူလေးရနဲ့သူနေရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတဲမှာဘဝမှာတာဝေးရဲ့အသက်တာမှာလက်ချက်စီခဲ့တယ်တနည်းအားဖြင့်ကျွန်တော်ပြောမယ်စကလုံးလုံးပြောခြင်းတယ်ဒါဝေးရဲ့နှလုံးသားအေရီယာကိုဖျားချေလာတယ်တပြေးပြင်းနဲ့ဒါဝေးရဲ့အသက်တာပါကျေလာနှလုံးသားကျေလာတယ်ချင်းစရာကောင်
line. Kunji Jinzia Ludigo Bakuni Biro, Kuni Leco, now Joa Dana Thomas, or Titi in Eddie Ludibakuni Jilla. Era Papilla, Nalona area jailer, look her. Tini Kalama General Gujuba on Gigi Tabu Luranga Bionibi. Malay Gima, you bound Tabachima, you bound Gia Kone. Tabi made you bound Gibo and Nalona Jabo to Egide. Payaga threw a Gima, you buy your Apima, Lomlo, Joan, Nalona, and a load up here, hallelujah. Tini T. Idilanango, Payaga, Mijima, Tutamu, Tawe, Nalona, and Matitangera. Tajamo Janita, era Eddie King, them, a David King, them. Tawe and Nangano, Drupioni Dome, era Tawe Lube, and Langale Davis Tawe. Chate Shimbi and Piangore, Kikala Piangore, and Nubio Piangore, Blue Piang Piang, Tawe the Tawebe, Idi Ladwe.
Bajan so eat the Tamulung Dawiga, Sister Nema Teb Uchodamo, Nalona Te Uchoda. Tame in Nalona Chela, Buddha Piaga, Solo Yanacho, Chela get it. Dinner Piazza and Jerome Jubel, G. Lugene, Nonija G. Tari, Tari Piaga Pigeon, Pirama got Ted Hamamadu. Piaga Jerome Nalona Te Pirapide. And on Nalona Chela, any eat the Lamuoli, a good word to a chip, a long Jim Yone. Ayao Babe Twillus with Paron in every tweet. Paya Lupio and Parol women. Coqueba Lupio and Noyo women. Sazia Lupio and Manam and Chetum, you to a sergeant at the Hwadi sergeant at you. No Paya accused of drabble. I mean, D Lansway, Hula Gina, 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 Piomino, Eddie Egudua, Pacha, the Nippon Mias or Edema, Ginger Tamadrun Nigerga, a gentine. Pachao so throw go choke a paroga, itila a chudwala, two chudwala. Budu chudwale. Paro, budu chudwale, two chudwal. Yote a paro ogani, paya ogu yala come, throw a paya paro bemin. Paya taku bioin, paya a chudwam, throw a chudras, throw namalegu. Eddie yagu nale budu, torima, piaga, throw nalunda de au chegare. Mahoyan kanama, bime, gadidoma, bime, ya, a giu, throw nalunda matelu meow. เออฉิตองนี่กุมมารุดีนี่จรเรนณลงดาอภยาก็เฉเลยสิดิอโปก็แล้นเนี่ยอีมาตวายยောက်တော့ยောက်တော့มาจรณลงดาก็ดีไดมั้ยだแม้ดีอกุอีกောက်เทียตวายได้คําสอดๆจุ้ยติซิเนี่ยอมุยอปาร์มีพิบัดเนี่ยบัวมาตุ้ยได้คําณลงดาบาบิเลยเจลาเลยณลงดาเจลาสรคริสตอนาชีณลงดาตุลาဖြစ်တယ်ดีนี่จรเราก็ชิสยามะก้าวมั้ยทูพยาจรเราก็เฉเคราဖြစ်တယ်ฮาเลลูยากุญญีจินสยามะก้าวมั้ยทูพยาจรเราก็อเมนะกุญญีมาซาเนี่ยဖြစ်တယ် เจซูปิ้วเสียมาก้าวไปเป็นเราพยาเนี่ยเสร็จแล้วเจซูปิ้วเนี่ยဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ပုံစံတနာเสียတကွက်မှမရှိပဲဖခင်ကနေ့ရဲ့တိုင်းတနာနေတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ကဂိယုနာတို့မထိုက်တယ်ပဲမနဲ့တိုင်းဂိယုနာတဲ့ကိုခံစားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဖခင်ရဲ့နှလုံးသားကိုကျွန်တော်တို့ထဲမှာဖခင်ကထည့်တယ်ထည့်ပြီးဘာလို့လဲဆိုချဲ့လာတယ်အဲ့တော့ဖခင်အတိုင်းကျွန်တော်ကချစ်စရာမကောင်းလို့ချစ်လာတ
ဒီနှစ်ပေါင်း80မောရှိကိုလက်ချက်ပြီးတော့မှဖခင်ကအဲ့ဒီလူပေးအပ်တာဒါတော့မှမောရှိတော်တော်ကောင်းကြိုက်တယ်တော်တယ်မှာစိတ်ခဏခဏဆိုးရတီဖွဲ့ဟိုဒီတိုင်းသာဖာရောနန်းတော်ကနေတန်းလွတ်လိုက်လို့တော့မောရှိတော်ဟိုဘက်မရောက်ဟိုမှာတော်တယ်မှာတပ်ပွဲဖြစ်သွားမယ်စိတ်တအားဆူပါတယ်အဲ့တော့အယောက်စီတိုင်းကိုဖခင်လက်ချက်တယ်ဒီကဘာကဘုရားနေပြတယ်ဒီကျမ်းစာတွေမှာဖခင်ပေးတဲ့လူတွေအားလုံးဖ
Piaga, Licha Pide, Chupe Pide, Pins and Pide, Bones and Twin Pido Mapiaga, Pins and Pida Pide. Erodi Lanjaune Mapiaga, General Go, Nale Zilari, the Bob Pausi Lari, not any other Mapins is Rapide. So now so, D Motain and Midine, Twachi Apje, not any Jerry Atherma, a Chelija Kansari, and no Eddie Yalujo, nobody on a Gibido, I didn't anything as out, so down, no? Ero Torema Thwanakama, Nale Zil, she's what Jamai Bell General to Pau. A dollar, Jen, can you sell it? And you sell it. Dollar, can you sell it? And you sell it. Yay, Drupal, sell it. EP night. Yay, Drupal, didn't it though? EP night. Neither do do the dim pure jolly me. Illumio night, Shiro Mujang will go. Tara Pia Kuro, the Tinshad of Mujang will go. Motain of the Thurugu, Lamu Jang will go. ကိုရောဒီနေ့ချိန်တိုင်းမိုးတိန်တိုင်းညချိန်တိုင်းမီးတိုင်းအားဖြင့်လို့ရှိမှကြွားရပြီဒါဆိုရင်တဲ့ဒီလမ်းကြောင်းထဲမှာတဲ့မိုးတိန်နဲ့မီးတိုင်းအားဖြင့်သွားခြင်းအားဖြင့်နံပါတ်1ဘာဖြစ်လဲဆိုရင်သက်သေဖြစ်တယ်เนาะတော်လေဆက်လေဆက်လေမှာနံပါတ်1ဘာဖြစ်လဲသက်သေဖြစ်တယ်သက်သေကသူတို့သက်သေလိုက်ခံတာမဟုတ်ဘေးနာကလူကကြည့်ရင်သက်သေဖြစ်လာ ဟာငါတို့အားလုံးပူနေတယ်ဒီအဖွဲ့ကဘာလို့မပူတာလဲငါတို့အားလုံးမှောင်နေတော့ဆက်မသွားနိုင်တော့သူတို့ကဘာလို့ဆက်သွားနေလဲမြင်ပြီးတော့တဲ့အသက်တာတွေမှာဘာပြလဲသက်သေဖြစ်လာတယ်ဒါဆိုလမ်းမြန်မဟုတ်ဘယ်ကလဲလမ်းမှန်လမ်းမှန်မှာဘာသူအတူရှိလဲဖရာအတူရှိတယ်ဖရာအတူရှိခြင်းကြောင့်သက်သေဖြစ်လာတာဖြစ်လာတယ်ဟာဒီမျိုးသမီးအသက်တာဒီအကိုကြီးအသက်တာဒီညီလေးအသက်တာထူးခြားလိုက်တာအားလုံးကပတ်ဝန်
Amount Emma, me dying, so a pay I a 30 up here, two a key session. That's with 30 pillar.
that they pity. Do the answer, General Gia. Dolia, Diahua Jan, can you dip? Diahua Jan, can you dip? And yet, those are dip. Diahua Jan, can you dip? And yet, those are dip. Yabi, then no good a party tago by cheat ghetto. Dolia, oh sorry, de ahoya, de don't then a dip. A piga tago cheatare a twitch on the Rukansage. Tito echo to man ni runga, payasura, jabu nawa vesir. To me, I'm pure with thee. A cool twilight, Lanjan Emma, Moshi, pure piano with thee. Do lo no, lo lo no, lo no. Ye are the mati. Thin beat love with thee. Bible steady death love with thee. Jansa, pet love with thee. Dia hoja, not hunger with thee. Dime de quick out de lango, pietane camar, below thee, dozo. A piga, caligo cheatum yule. Jingwin Emma, tweep we be cheated, a pie and meat out through thee, dore. เออจรเนี่ยอัตตธรรมพญาเนี่ยเมตตาสว่าทะชินเนี่ยหมုတ်တော့เตียฮ้อแจ่แท้ก็หมုတ်တော့บาเบสเตดี้เนี่ยหมုတ်တော့โกไรตีดาဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาโกไปโกไปซีโอพีไวกอปีหมုတ်တယ်ซีโอไวโกไปเนี่ยโกไปโกไปตีตัวล่ะตูเมียเปล่าเนี่ยงาหมုတ်တော့ตูเมียจาริบุญญาวะตินจาแจ่หมုတ်တော့โกผาโกดีลั้นจ้องเนี่ยมาบะเปล่าตีตัวล่ะเอริยาโอตีโบตวยเดมั่นดอแล้มมาเป๋ชื่อเมียนดอแล้มมาไม่ชื่อ Yabi, to go to Beregan in Wingsule, Mote Nega Badu than Jal Pia Thangu Jar. That's when Pia Tunet to Shi Jango Thathip today, Piaga Apelum, your Puichi Jango Kanzare, a cool Eddie Mote Negan in Pia Athano Jar. So Pawama, quick out there Langatwani, be make Kakega Langatwame Pia than Jar. That way at the Darema, Eddie. Sejagani, the way go shooting in Lanjau Nema. I can't carry Miajibe. Tagi had a chicken to Miajibe. Abraham let Tarabe, Moshi let Tarabe, Dawi let Tarabe, Raja Uchun of Sola Pulu, Piachin Cinema, no Twani Bisway, eight Tarabe, so Gisagam, Matusano. Tarabe, Jonathan Duquerabe, Tarabe, I'm also Twitchon Bide. Diamet Dawi Piata Majaula, Jari. Piata on Jari, Piata on Piata on Let Rich Avari. Eddie Jana, Jenegani Piaga, be a simple song for rapid. Leadership and also receptive. Name me Massa, can you go to Chapel? Can you go on a Sakulago? Name me Massa, can you go on a Saku? Ya ain't you the big puppy, ba? Jesus is a puppy, ba? Salam. Not the Johnny, the Johnny Jadia. Yabi. Ero Piaga are. ตรุโกเรตอเรมาจุยมวยเรตอเรมาขยี้ตวานี่เรด้วยสั่นแล้วไม่ใช่ซีบอยลงงานเนี่ยลุษาเสียไม่ใช่ฉันก็ซอไปโตเตราวมาโบดิจุยกောက်ชุยกောက်เพ็ดตัวราเอ้งาจะมาสั่นพ่นหน่อยมั้ยสั่นกันเราไม่เคยมูเตยจุยบิ
Oh, di ni alik kau ni, mi kau ni, hey, di ni amangaru sai sao. Pau tu lah makanya tu huma mudi yang jui bieng, sai lu miao. Cello le miao, cem siu. Jono ojai bebo, no? Cello miao lu, lantai mat bawa, wezia sai lem siu, tuar mat bawa. Dahme, ngala, ngala, loa mengel. Tiaw to ome, ni lan jui. To ome so 4.3 kg lau siye. Tiaw to ome. Itulah yang jaya bercakap ini memang kelipai nafas bar. Jangan pula manamu zaman lalu ni malih hut nampak tumpah lama ni. Kilo jemang tanah cici, tani cuci. Truk kahne time esok container sesi zalau sih. Tani no, era ni rancu. Ni rancu. Mana pernah ni ka ubun esok di ni nasa lah. Nasa, na omes iya. Jenuh tani sampai nak ilu sana, semua punya cedah ni gomo, jenuh pihah cuci pihah pihah. Ni lizzie lom tore mal, tapi ye mana ya? Terus ada tu khadi sajian orang mata nang, jadu biu sajian lah. Jenuh lupa, hoop ama biar khadi sajian lagi. No, tentar orang ama biar lo. Time sahde sahde ni haro pihah cuci lah, cuci ni gua gu syaya dah kah ni sajian orang tembiu botar botar. Terus le eight time khadi sajian lagi, khadi sajian lagi, tentar dah de. Tentang sih, tapi memang pelajar tiada mampu dia cuci. Ini dah kong. Ini dia, tolong mali, acau sahaja masih itu, Asia malah masih itu, Zara lah masih itu. Masih kena ni orang Zara pun lelai pun nama, melayu, masih itu. Tapi belok kong ni so, ini ini gaya, ini lese lo, wilo ya lah, ya. Jono ini lese wilo ya lah. Apa urut ini aku wilo ya dila. Di ni bah, amai. Ini cuma mah dauli ne, mah akoli. Nampun lecah, eh dau pure, agak apa saja tu. Biang wadur, dau ne belum ni aro, no, cuyu apa belum tapi. Di dekau jadi kaya ni tapi apa, ini jadi top semua belum tahu. So jadi kaya ni apa pahang lah, biang cuy. Jono ini ane lese belu, melayu. Tapi macam tu ini ane lese belu ya. Panna amali, tuar ni matuara jono lu, no kari ya thari ni matuara mau grab le kolum ya, moshi grab nasi lau tu lai sebab aku lanyau ni lu, melayu, tuar ni mana lanyau, eri panna li, luar ma bau, cerau ma bau, fit, cerau ni fit, amali, tapi ni ramu tijar, tapi ni tuar ni macam drone nama, jono senza tapi ni lama calo, cijau kagai, eh cijau orang lu sup. Elok tu tu lirik masuk tu, jom, minggal apa yang mata punya dok, la, piung piung, pilih pilih makanan oli, cula dok mah, kau nuar dia ini terus orang, so punya mali, lembat dua kali show tuan, cibai ni, amni ayah kerang nak tuan, seni mana tu, tak punya, la piar la, di mana tu boleh jom, di mana jom seni dekam ya bu, no, so, ini lah mula tahun masih ya panaga, tak punya ramu. Tijar, lu pula ni topnya silam silam senar ni lu pula pun, aye macam itu, eh cerah mampau busra aye jila, tore mah kain ni ni bimai, ni leselo, pula mampau, sazia sih, wesia sih, sizia sih lah pula, hallelujah. Eri tati gule, di polam malah, awlam malah, awlam so awlam cai dong me, di pol nega lam, lam ni lah lam malah, lam mama kanzar lah pula, tapi lam mana jala, jala. Wei lah, kui tua lah. Wan Wei Po sahun esok, Wan kui lah. Tu mian kenal dia ni, kucing macam jani lah. Tapi macam jani ni kalah ni mah, tidak teriak lah. Pihak teriak ni, pihak awak cuma ni. Tu mian alu show cacing ya, kucing mah Wan Wei Po sahun ni. Tapi macam ini show ni kalah mah, di lego kanzah lah. Jono pihak ini jadi kanzah ni mah. Jono mah main pilihan, tadi kena lu mian ibe. Mana pihak mohon dah masuk lu, mah pilih lu. Sire, ludi mah sire, penangga mana ni? Tahu cium pun mah payah ajaan sih cium nale lagi. Kau pelan mah show ni le, so nale berdua pilih payah di teram hobo. Payah ha, betul 8 tema mama niu, cium kau gua payah. Cium rogo le tu 8 tema tema tau, enak nale berdua pilih. Cium rogo lulus so akuin pilih, cium ye juhi cemu payah pilih. Tapi payah ha, tu lanjau ni mah cium tua bisuin, tu lanjau ni be, biasa pusing tua pilih. Tu lanjau ni mah piah iya tarik iya pide. So ni niya di mana ni gong cuci. Mana piah niya mah di lanjau ni mah niya isi dire. So tu atur piore. Eku tu mah ada jantu tu iene lepian lama sulur. Dah suci dia mah jantu sila.
Shire. Yandu shili le. Nemi kongli le. Tire a kongli a chila tila. Tasu in thru sar as a chila. Tasu a kong chichi nemi go tempi thwa as a chichi shila. Chenoruga as a chichi lo lojin a kong chichi matrijin. Kong chichi lojin a pietna chichi. Matrijin wu tati kanje chichi sura. Pietna machilo yamla. But you say kite pietna wu. ตะติกันอัจฉิยะมล่ะไม่อยากเลยฉินทิไก่ดาวโหล่ะฉินทิเนี่ยတွေ့ရဆိုရင်တော့တะติกันညကြီးပေါ့မလီချမလီဒီနေ့ဖျောင်းလိုက်လက်မှာฉินทิเนี่ยတွေ့တယ်အဲ့ဒါဆိုတော့တะติကျွန်တော်ဘုရားဆင်းတွေ့ပြောစိတ်တွေ့တะติกันကျွန်တော်တို့ကฉินทิလောက်တะติกันကြမလို့ကျူးလားဒါမဲ့ဘာနဲ့မဲ့တွေ့ခြင်းလဲဘုရားဆင်းတယ်ဘုရားဆင်းတော့မတွေ့ခြင်းယေရှုနာမနဲ့ပြောစိတ်ဖယ်တာအမလီလာကြိုက်ပါဆိုတော့ဘုရားဆင်းတ
ဒီတခါနှစ်ယောက်ထမ်းတယ်အရင်ကြိုက်တဲ့အစကားကိုဒါပေမဲ့အဲ့ဒီတဲမှာရန်သူရှိတယ်အကြီးကြီးတွေပဲအဲ့တော့ဖျားကဒီလမ်းကြောင်းထဲမှာကျွန်တော်ခေါ်လာရင်เนาะဖျားကျွန်တော်တို့ရင်ဆိုင်မဲ့အရာတွေရှိတယ်ဆိုတော့မင်းပြညမှာဒါကြိုတင်ကြောညာဝင်တာเนาะဘုံမှာပြပြန်ဘုံမှာပြတအားကြောညာဘာမှမသိတခုတော့ရန်ကြောညာလို့မကြောညာဝင်တာเนาะကိုရီးယားကားလို့ပေါ့เนาะမနှက်ဖြံမှာစက်သိမ့်မှာအပိုင်းနှစ
Kanali no good one, a long twin season. To the Pier, Geno Boma, Nicoma Alo to do a Chatani, I do repeat. Kababa Pen Nangama Venini, Pa Lupe Lulu Pen, me Tazu Venini, Pay a thin on my power and power. Geno a Yosina, Chatani, I do repeat. Time to no quarra got Geno Rodi, Pier, a chance cinema, Chatani, I thought to be a hallelujah. A twin at Geno Juino Kate, Tara, Tago Pete, a ping yagan getting in a Piaga, do a chance cinema, Geno go post on a pit. Kadiro Tarare Tarama Chanu Kansazi Bu Pijin Amwine to Chenugu Piaga Lichet than Jani Rapit. Torema e sipinide Tawiku Jangwanema Piaga Golian a Pit Wicked. Uminema Tweetin Senior Muyo Death in a Pit Wicked. Toya Aloha Shimbiens of Wema Tainsabu to Pit. Kujima Jota Kanalopian and Sinjin Bu to Pit, Jenobama, Namlin and a Pit Shi, Dinian in Nobadua, Gongji Pimesra. We know Piaga don't be my pit. Nalezi my pit. Namlin and a bosari a pit. Sejema need that jania than a pajamu jam when it was yelled while me, Chidonji want the Sapia Bobo, thing of Piaga Zabuema Juijin of Pite. Then to Yandushima Zabue Kintania will call some Warakama, Jan Wensura, Mapelumia and a Piatanwania to Kupit. Tajamucho Piatania Pit, Poma Piaga Parmi Pivet and a Pitari, Diariga Lueshan Dome Yarimo, Diariga Sapia Bumbo, Diaria Genugu, Licha Pinne Yari Pit, Sammy Bodo Jutin Pinsabine Yapit, now Chimime Sule Therapudre, Jacuda Genre Bawarima, Licha Pinne Yari Pit, Diapancho won't come to Pit. Hallelujah, Piatkin Jesu de Mare. Gropos on Beer Chima, Grochide, Grota Mine, Tudua, the Martian Nobedo, Licha, Sinchin Guiadre, to which is Chimomar. At that period, no word of the Yoshi and Thetama Napian Javi, a theme open it, a twin night, at that Pisiva. Bawama, Jan Wanego Piatani, Coronet to Piatanziva. Chelsea Amluba grew up two sheeted, Lennon went down with the general to Chana Yazi that come up here, grow luck with Swake, I mean to Jan Wamia Piatanziva. Suggest when Yama went to a Dani Jim open it, Subways will grow Kintado Yama Piatan with Piba. Though the letter simply jeans were the jelly canabar. A simple jeans were Jan Wanle canabar. Same year, Niamenia, Gakure, Tara, Indo, Pitekama, Toya, Recro, Pinsinia, Alundre, at that, I don't grow each Jizro, Chimomare. Pia, you a chance here, Alungro, Tamil, at that, my one cane, grow Jizu Pujim, Tamil, Nalundu, Sinjane, no grow the county pissiva, Machino Mita, the Zuzan, county pissiva, a yaha, grow gummy trees, a chonda, pissiva, me jump, bombay, Jizro, Chimole, a mere son of Crit on Namanai, Sutan, Chimo, and a Jabai Pia. Amen.